Цәыббра 6 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Сириаҟа иофициалтә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны диԥылеит Сириа аԥыза-министр Имад Хамис. Аиԥылараҟны Имад Хамис иазгәеиҭеит Сириа даара ишеигәырӷьо Аԥсны Ахада арахь иаара, ахә ҳаракны ишыршьо Аԥсны Сириа ажәлар иазыҟанаҵо адгылара. Агәыӷра ааирԥшит ҳреспубликақәа реизыҟазаашьа еиҳа-еиҳа рыҽшдырӷәӷәо. Рауль Ҳаџьымба Шьамтәыла аԥыза-министр иҭабуп ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит Аԥсны азы ари крызҵазкуа ҭоурыхтә хҭысуп ҳәа. Аԥснытәи аделегациа раԥхьаӡа акәны Сириа иаҭааит. Ҳара иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит ҳаизыҟазаашьақәа рыҿиаразы. Уаанӡа ишазгәаҳҭахьаз еиԥш, Сириеи аԥсуеи жәларқәа еиднакылоит ажәытәӡатәи аҭоурых, имариам иахьатәи аамҭазы ҳаицызароуп. Иахьа анапызҵаҩхо адокументқәа ԥхьаҟатәи ҳусеицуразы хадара злоу акы акәхоит ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада. Анаҩс имҩаԥысит Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабыреи Шьамтәыла аиҳабыреи рыбжьара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла русеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Иара убас аиҳәынҭқаррак рыбжьара ахәҳахәҭра ацхраареи аекономикатә усеицуреи русхк аҟны аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Цәыббра 6 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Сириа Жәлар Реизара аиҳабы Хамуда ас-Саббаг. Хамуда ас-Саббаг иазгәеиҭеит Аԥснынтәи аделегациа Сириа аҭаара ахә ҳаракны ишыршьо, ари ҩ-республикак рызхаҵаразы иҟаҵаз ашьаҿа ишалҵшәоу. Сириа Ахадеи шәареи шәеиԥылара ианыԥшуан ҳтәылақәа рнапхгареи рыжәларқәеи реизыҟазаашьа бзиа ҳәа азгәеиҭеит Сириа Жәлар Реизара аиҳабы. Сириа аҿагылаҩцәа аҵахеит ажәлар иаадырԥшыз агәымшәареи Сириатәи ар рфырхаҵареи ҳҳәынҭқарра ахадеи ҟәыӷаратә напхгареи ирыбзоураны. Ҳара убасгьы иаҳхашҭуам адгылара ҳазҭаз аиҩызаратә тәылақәа, Урыстәылатәи Афедерациа зхадараҿы иҟоу астратегиатә партниорцәа, убасгьы шәара шәназлоу хыԥхьаӡара рацәала аҩызцәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ҳара ҳтәылазы арҭ ахҭысқәа аҵак ду шрымоу. Издыруеит ибзиаӡаны, ҳарҭ ҭоурыхла еимадоу милаҭқәан. نحن نعرف كلا الجانبين يعرف تماما بأن علاقتنا متجذرة منذ القدم تاريخيا. Иахьа Шьамтәыла иқәынхоит ҭоурыхла аҭагылазаашьа иаԥнаҵаз иахҟьаны ҳаԥсуаа милаҭ хылҵышьҭра. وفي سوريا هنا يتعايش ويقطن منذ مدة طويلة ممثلين عن شعبنا وأعراق أخرى في بلدنا، أتوا إلى سوريا بظروف، يعني، مختلفة. Ҭоурыхла рыԥсадгьыл Аԥсынроуп. وبلدهم التاريخي وموطنهم التاريخي ومسقط رأسهم هو أبخازيا. Аха иҟалаз аҭагылазаашьа усҟантәи аамҭа азыҳәан ари адгьыл рыдыркылеит рхатә еиԥш. وبسبب تلك الظروف التاريخية التي أجبرتهم على الهجرة، أصبحت سوريا بالنسبة لهم بلدا أم. Шьамтәылатәи ауаажәларгьы ирыдыркылеит аишьцәаҵас. والشعب السوري في تلك السنين استقبل إخوته الأبخازيين والعروق الأخرى. Ҳазшаз шәихьча. Анаҩс Рауль Ҳаџьымбеи Хамуда ас-Саббаги агәалашәаратә ҳамҭақәа еимырдеит. Нала Қаҩԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Дамаск, Сириатәи Арабтә Республика.